Bon bini un bia mas serka nos den Tres Or ku Gino, podcast preferí riba plataforma digital di Extra i awe nos tin huntu ku nos miembro di Kòrsou den e Kolegio di Supervishon Finansiero, CFT, señora Elizabeth de Cuba. Nos a disidí di invit'é despues di un konferensia di prensa resien ku CFT a tene, bon entretantu algun siman pasá. Nos a pensa tambe ku e ta miembro di Kòrsou pero hopi hende no a tende di dje ainda por esei no sa bon bon di dje. Nos kier a papia kuné un ratu. Naturalmente tambe un par di aspektonan relashoná ku e e ròl ku nan tin di señalá i konsehá Konseho di Minister di Reino riba e supervishon finansiero konforme di e lei di Reino ku tin di supervishon finansiero. Señor de Cuba, señora de Cuba, danki di acepta nos invitacion y bon bini. Danki Gino, danki, hopi danki. Ta un placer ta kinanan, anto tambe pa informa, duna mas informacion, por ta un tiki mas splicacion inderdaad kiko precies CFT ta haci, en un parti mas di nos inderdaad trabou y supervision. Correcto. Manera nos a bisa Elizabeth de Cuba, nos sa cu bo ta e miembro di Corsou, apunta ahi den pa Corsou, ken ta Elizabeth de Cuba? Sera nos conoci un tiki mas, Jessica. Dus ta nomber ta inderdaad Elizabeth de Cuba. Mi a nace na Aruba. Mi tin diescinco aña na ta bibando na Corsou. Dus mi ta fully Integrated. Integrated. Dos yu chikito tambe naci kinan. Mi a traha semper si mas tanto den privé sector. Dus echt den auditoria. Anto awor mi tin tres aña riba mi mes, anto dos aña als miembro di CFT. CFT. Si. Pero esei tambe ta part time. Bo tin e secretariat ku ta eigenlijk echt full time. Dus e miembronan ta mas part time. Recientemente a bini tambe un anuncio ku ta bin cambio den e presidencia di e colegio. Correctamente. Señor Hoogervorst. Si. E ta ta miembro di e colegio caba, no? Si. Op voordracht di Hulanda. Si. Si. Dus e tin inderdaad ervaring caba cu e islanan tambe. Pasobra als lid, miembro di op voordracht di Hulanda, bo ta den tambe e miembro, grupo di miembronan di tur e islanan. Dus hasta Aruba anto best eilanden. Yes. Ke men di el a draai un tempo caba ken di ta cosnan cu lo ta bisa e tu hende cu ta bin cu su tokenan personal hopi otro fe locual nan cu e sa caba con e cos ta draai. Sí, exacto. Dus e tambe semper tin mee na e biahenan, ora cu nos tin e biahenan bijvoorbeeld es un par siman pasa. Tambe e semper t'ei presente, na tin ora dos, tres biaha pa aña. Dus e tambe ta inderdaad conoci cu e e bon conoci cu e ley, con e con ta anda tambe kico ta e topiconan, e ta y technisch e ta e tin su experiencia y e ta un Mi ta pensa un bon kandidato tambe, un bon, e lo ta un bon voorzitter. Sigur ku si. Oye bon. Manera mi a bisa bai den introdukshon, mas purba splika e básiko. Bo tin e lei di supervishon finansiero, Konseho di Minister di Reino ta esun enkargá ku e supervishon. Anto tin un kolegio, ta e CFT, anto e ta hasi e trabou di señalá i konsehá Konseho di Minister di Reino. Esei mi a spliká el bon, esei ta bisa bo e manera bo mes a bisa ku lo tin ki duna splikashon kon e ta funshoná. Sí, dus nos ta duna advies eigenlijk tambe na e gobièrnunan lokal tambe, pero mas a base tambe riba e presupuestonan. Nos a hasi, nos ta duna reactie tambe riba e uitvoeringsrapportage. Esakinan tambe bo ta haya tur riba nos website. I tambe na papiamentu mes. Dus tur ta wòrdu vertaald. Dus eseinan tur ta wòrdu hasí. Loke bo splika inderdaad tambe ta bon. E ta, bo ta duna konseho i e lei tambe ta preskribí kiko presis nos takennan ta. Hopi hende ta tin ora ta pensa ku ta nos ta auditoria e begroting. Pero esei no ta klòp ful. Ta tres kos main nos ta wak. Ku ta e si e presupuesto ta den balansa, nos ta wak si e gastunan di e e rentenan no ta muchu haltu, nan ta traha normal ku un rentelastnorm di 5%, eksakto. I tambe pa supervisá loke nos yama e maneho finansiero. Dus esei tambe ta hopi importante, pasobra esei bo no por lòs e, bo no por bo no por wak e lòs di e otro normanan. Dus e nan den e lei mes e maneho finansiero no ta definí, dus nan no ta splika presis ke ta, pero esei tambe nos tin ku tambe ta un parti di nos supervishon. Sí, sí, pasobra bo tende hopi bia tiene ta bisa manera emoshonal, no? Tin sierto hende no ta di akuerdo kon kosnan ta bayendo, nan ta bisa, amo dikon seften ta hasi esaki òf dikon nan ta duna instrukshon, pero esei no ta ègtlik e tarea di e kolegio. No, inderdaad. E ta pa nos señalá i advisá, manera ku Gino ta bisa. Inderdaad, anto mi ta kere esei tambe ta bon importante pa hende komprendé inderdaad kiko presis eigenlijk CFT ta hasi inderdaad. I hopi biaha si bo tin un chèns inderdaad òf pa e pueblo tambe e advisnan ta riba e website asta den papiamentu. Osea gewoon pa pa bo komprende pa komprende un tiki mas mihó presis kiko nos ta wak i tambe ki nos ta leg toe tambe over di kiko nos ta bezig ta duna oordeel riba dje. Di kere esei tambe ta importante pa tin un mihó gevoel kiko presis inderdaad nos ta eigenlijk duna advies riba dje. Sí, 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 sí. Diesinku aña, nos ta papiando foi aña pasá 70 aña statuto e aña ki diesinku aña e status autónomo di e dje islanan. Ora nos tin diesinku aña tambe ku e lei di supervishon finansiero. Kon ta Te ainda bo por bisa ku e maneho finansiero di pais. Mi ta hopi bia mi ta lesa den reportahenan di CFT, semper bo ta haña un paragraf te abou ku ta papia over di maneho finansiero i nan ta duna un komentario. Ta hopi bia e komentario ta duna bo indikashon ku e no ta manera e mester ta ainda. Sí, ta klopt. Ainda e no ta riba e nivel deseá. Anto esei inderdaad nos ta raporta normal casi den tur advies nos ta duna un update, loke nos ta yama un update. Kòrsou ta ta traha ku un loke nos ta yama un roadmap naar goedkeurende verklaring, esei ta ta un di e e plannan tambe pa ku e maneho finansiero pa purba yega na un loke nan ta yama goedkeurende verklaring. Ta tin basta vertraging, esaki tambe nos a indica tambe den nos persbericht di san februari cu nos nos ta ta concern cu no no ta bay hala e deadline pa binti binti seis. Dus esaki inderdaad ta algo cu nos ta papia basta di dje. Awor un goedkeurende verklaring claro no ta tur cos, e ta encera mas. Dos aña pasa, sorry, na binti binti kuater Tin loke kada tres aña nan ta hasi loke nan ta yama un RFT evaluatie pa wak inderdaad si e a voldoet na e normen i ku por stop e supervision. Loke a sali for e raport relatá na e maneho finansiero ta over di inderdaad e Kòrsou onder andere Sint Maarten nan tambe nan ke un tiki mas klaridat ki ora nos a voldoet loke tin pará den e lei. Kon nos ta nos sa ku awoki si e ta kontroleerbaar, awoki si. Dus awoki nos ta bezig ku òf CFT ta bezig ku e landennan, dus ku Kòrsou ku Sint Maarten pa traha loke nos ta yama un toetsingkader anto pa definí mas mihó kiko presis nos ta konsiderá ki ora ta voldoet na e normanan. I ku nan dus huntu, ke no ta CFT ta dikta ki tin aden, pero gewoon als huntu den samenwerking, kiko nos ta konsiderá bijvoorbeeld kontroleerbaar. Ki ora bo sa ku manera, oke, awoki inderdaad e sifranan ta reflehá. Pasobra nos no ta auditors, no tin accountants ta traha na, esei no ta e doel tampoko. Pero inderdaad ki ora nos ta pensa ku e normanan ta satisfactorio. Torio, si. Si, pasobra e lei mes tambe e ta duna sierto indikashonnan básiko, si, to? Si, ya. Bo mester tin tres aña sigui segun mi un presupuesto balansá. Si. Bo mester ta denter di e rentelasnorm. Yes. Tin un par di, segun mi tin un dos, tres punto Si. mas. Dus hopi bia nos ta menshoná tambe e schuldquote, dus. Schuldquote, Sí, ja. pero esei no ta gedefinieerd si den lei. IMF si sa duna, Oké. nan ta duna un indikashon, ke sa pa Kòrsou nan ta papia normal di sinkuenta, 55%, pero esei si no ta definí asina ku un seifer asina. Eksakto. Eksakto, sí. Ok, ok. Pasobra señora a menciona awor e roadmap. Toevallig tambe mi ta atende un reunion den parlamento poco di ni caminda Contraloria General tambe para keto na e roadmap ei. Anto cu nan ta bisa eigenlijk si nan wak den e ehecucion di e roadmap a base tambe di colaboracionnan den landspakket, nan ta señalando toch cu no ta cumpliendo cu varios aspecto pa drecha e situacion di maneho financiero a base di e roadmap cu la pone ei. E kone toch ta preocupacionnan cu ta. Sí, mi ta kere. Mirando cu ya diescinco aña largo caba ta señalando cada bes mesun cos, no? Ki dia nos ta drecha? No, mi ta comprende. Terechte vraag. Anto inderdaad, e ta, mi ta kere paso tin hopi, manera awor nos a bisa tin hopi, tin tin diferente, bijvoorbeeld si bo wak e roadmap, tin Masha hopi onderdeel mes, anto tur tin un deadline, right? Sí, nan a papia di mas ku 200 subtrayecten. Subtrayect, exacto, esei ta e nomber, e subtrayect. Loke nos a mira, of loke a base di hopi biaha hasi pregunta, komprondé tambe kon ta para ku e roadmap, i bo ta tende esei tambe pa ora di landspakket e hopi proble, of problema. Hopi tekort na hende tambe. Dus echt capacidad, capaciteit, we yama uitvoeringscapaciteit. Paso hopi biaha bo ta ta haya e mesun hendenan ku ta traha den ministerio, ta tin ta ta mester a yuda den e roadmap, nan tin ku yuda ku e proyektonan di landspakket. Dus ta bes ta trek fe diferente fe mesun profeshonalnan ku ta trahando tambe den gobièrnu. Anto hopi biaha si nos ta papia over di uitvoeringscapaciteit, ku hopi biaha nan ta bisa tin tekort i ku por ta e plannan, plannan no ta ta muchu, komo ta bisa, muchu Ta ta pidi muchu hopi, mi ta kere di di Kòrsou tambe. Sí, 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 bo no tin Nan no ta ta dje realistisch, mi ta pensa. Pero Rey, pasobra Kòrsou ta tin un trayekto tambe di vervroegde uittreding di personal tambe den kuadro di un un ehersisio pa baha gastu. Ku tambe ta bisa gobièrnu bo tin ku baha gastu riba bo bo presupuesto. Anto bo ta pensa di por esei e dos kos no ta morde otro? Por esei juist den e baha gastu ei dor di bo gastu di personal, por esei bo ta pèrdè juist sierto ekspertise ku bo tin mester. Mi ta mi ta komprendé, ya ya ya, mi ta komprendé loke bo e link, pero eigenlijk e ta bai tambe, mi ta kere hopi biaha kon efishènt algo ta wòrdu hasí tambe, pasobra bo por tin hopi hende, pero e trabounan si e no ta hasi mesun Ya, mi ta bisa efficiënt. Mi ta purba di pensa e palabra na papiamento oki. Sí, eficiente. Sí, of eficiente. Sí. Inderdaad. Dus bo por tin hopi hende, pero si tur ful e reorganisatie, e kona no ta drecha ainda, esei tòg no ta yuda ku e issue di uitvoeringscapaciteit. Sí. Ta bai pa kapasidat di hende individual tambe. Sí, eksakto. E ta bai pa e kennis, e spesifike kennis. Dus e no ta bai paso tin shen hende, mester di shen, e mesun shen hende por yena e shen lugá. E ta tin vooral pa ku e roadmap nan ta spesifike kennis inderdaad. Sí. Tin mas kos relashoná ku e maneho finansiero. Por ehèmpel, bueno, nos a papia di e roadmap, pero bo tin e presupuesto mes tambe. Un punto ku nan ta ku ta menshoná ku ta kumplimentu ku e siklo, e begrotingscyclus a base di lei. Anto bo tin ku entregá bo presupuesto supletorio, foral si bo ta mira ku bo ta bai hasi otro gastunan. Ta segun mi a señalá esei tambe ku tin añanan ku ta mira ku Parlamento a aprobá un presupuesto, Gobierno ta ehecuta e presupuesto pero ta ehecuta e otro, e ta saca, ta gasta mas cu locual ta riba e presupuesto, pero den e periodo ey di e aña presupuestario ey no ta bini parlamento, no ta bini cu presupuesto supletorio caminda ta bisa hey mi ke cambia cierto cosnan pa e haña aprobacion di parlamento pa e haci'e. Anto ta bisa ke cos ey hasta ta contra ley, ta cosnan strafbaar. CFT tambe ta señalando e tipo di kosnan i ta riba e. Sí, manera pa duna un ehemplo mes, pa den par luna pasá nos a duna un advis riba e lening pa investering. Anto nos a geef aan tambe ku pa un parti di dje mester haya goedkeuring di Staten. E tin ku pasa via Staten pa nos por duna goedkeuring tambe riba e full bedrag. Loke no pasa i no ta wòrdu geakordeer dor di Staten, nos tampoko no ta duna un positief advies riba esei. Dus inderdaad, e basis e siklo ta importante, pasobra si no kon bo por manehá. Ta p'esei ta importante pa e ta kla na ora i Staten tin ku aprobá. Esei ta bèrdat. Sí. E mester kana asina tambe. Sí. Pero ta mirando mi orashon? Sí, pa ku e aña aki, pa ku e sun suplementario tambe, dor ku nos a geef van, si e tin ku pasa asina pa nos por duna un positief advies, te ku ainda e ta kanando asina. Sí. Sí. Pero inderdaad nos tambe sa geef van ku e tin ku kana otro inderdaad. Kuentanan anual. Aprobá. Esei tambe ta otro aspekto di maneho finansiero ku ta bin dilanti kada bes. Sí, tambe, tambe. Nos ta geef aan den tur advies, tambe nos ta keda herhal. Sí, segun mi fei 2010 pa awor aki mi sa. Sí, mi sa vastgesteld ta te ku 2019. Sí, anto e otronan ta na. Na Staten ainda pa akord'é. Of si mi no ni yega Staten ni no, por ejemplo na Algemene Rekenkamer mes por ser. Si, mi ke sa, si mi mag di double check, prome mi no bisa kore bes, het is tot 2019 is vastgesteld, si, dus ta klopt. Anto de de tot 22 ligt bij Staten, si, e ta na Staten. Si, e ta na Staten. Pero e kuenta anual nan tin un, nan tin un goedkeurende verklaring hunto ku nan? No. Kua leu no sega ri? No, p'esei mi di wak e roadmap, esei ta e trabou di ku ta ta e planning pa ku e roadmap. Anto a ta ta purbando di yega ku pa na 2026, pero esei tampoko no, no te ainda nan no ta nan no ta riba e e nan no ta bai yega pa e 2026. No. Anto nos a inderdaad kaart aan esaki un par di biaha, nos a papia tambe. Suppose nan ta bai bin ku plan, nan ta sorry no suppose, nan ta trahando riba plannan, pasobra nos a geef aan tambe bia pasá purba di bin dor ku tin doshen piko punto, pa purba di bin ku prioritisashon binnen mes. So mi sa tur kos ta importante pa bo yega na e goedkeuring, pero ora bo ta traha ku tur kos pareu, tur kos bo ke kaba pareu, Ku bo kapasidat limitá, tur kos ta keda den mi kabes na, bo ta bisa na mitá. Dus mi hopi a focus riba e partinan, e chunknan mas grandi, anto asina bai stap by stap. Sí. Pasobra promé ku dies, promé ku 2010, ta kòrda un dje ehersisionan ku nos mester hasi ta, so bou di Antianan Hulandes antes tambe, Mi ke mende e koe ta tin un buraku di binti, trinta aña. Enton mi ta kòrda bon kla hende un reunion di Staten e tempu ei ku e minister dje tempu ei. Kila bini segun mi ku un ku kuentanan anual di manera diesinku, binti aña. Enton nan a pinsa di pasa nan numa den Staten. Pura. Pura, aprobá nan pasobra tin ku yega na dies, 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 bo tin ku sluit af e koe. Kende no sa di den pasado ku e foutnan ku nos hasi. Bo ta bo ta hasi un herstart na 2010, nos ta den mesun trayekto, no? Mi ta kere tin mehorashon, Ja. dus, pero inderdaad Kòrsou no ta unda a deseá, pasobra CFT lo tabata temporarmente, anto inderdaad nos ta djesinku aña, Sí. pero trahando nos ta trahando sigur tambe ku, manera mi di ku e toetsenkader tambe pa bin mas klarifikashon van kiko presis, kiko mester traha mas riba dje i nos ta purbando di inderdaad bo sa ku mas Kombersashon, mas komunikashon tambe ku ku Kòrsou tambe pa oke kiko tur mester wòrdu hasí anto pa si pa pa por yega einan si. Dus tin tin ta move pero no por ta mes lug'é ku tur hende lo a a antisipá. Sí. Si mi tende Tratamentu di presupuesto ultimo dos tres añanan un cosa cu cuminsa ripara mi cu mi no ta tende di dje antes cu tambe si cu mi ta un tiki di preocupacion cu tin postnan riba e presupuesto cu un nomber hopi general en e post no tin un definicion e cent ta bay e post aki ta pa tal cos anto tin sumanan grandi riba e post anto tin sospechonan cu ta haci esey pa despues gobierno tuma desishon pa finansiá sierto proyektonan ku e no ta bin parlamento p'e. E ta algu ku CF ta kos ku CFT tambe ta mira a yega para ketu na dje? Ku ku nos ta duna advis tambe ku ora di hasi ya nos òf ya toetsing riba e begroting ta nos ta pidi inderdaad ku mester tin genoeg toelichting. Sí. Esei ta esei ta importante. Dus ora ku no tin genoeg toelichting, nos ta geef e aan tambe normaal loke nos yama un aanbeveling. Ku nos ta bisa mester splika esaki miho si no eigenlijk e begroting no ta voldoet. Dus den e kasonan asina nos ta pone, ya mi ta yama preshon, pero e ta sali den advies inderdaad i aanbeveling ku bo no ta voldoet na e norm si ainda bo no ta duna sufisiente toelichting. Manera bo ta manera Gino ta bisa ora bo tin un bedrag grandi mester pone si un tiki mas specifiek, pero bijvoorbeeld Kon spesifik bo tin ku bai? Esei nos ta bezig tambe den kombersashon den e toetsenkader pa soportá nos ke mas detaye, nan ta bisa no tin genoeg detaye. Dus pa yega tambe na un akuerdo kiko ta sufisiente. Dus esei tambe nos ta trahando riba dje. Pero ora ku si tin kasonan asina nos ta pone tambe inderdaad ku mester bin mas splikashon i nos ta normal toets, nos ta wak tambe e uitvoeringsrapportage tambe nos ta duna reaksi ku tambe ta riba e website kada kwartal. Ku inderdaad nos ta kompará e kiko ègt wòrdu gastá, anto unda ku si tin genoeg splikashon tambe den e uitvoeringsrapportage pa ku e fluktuashonnan òf e verschilnan grandi. Sí. Parlamento tambe naturalmente tin su tambe tin su outoridat di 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 den esaki, no? E tin su ròl di hunga. Di hasi pregunta, sí. Hasi pregunta. Sí, nan tambe ta haya, ya, advisnan ta públiko, dus ta. Kritiká. Nan tambe por lesa nan inderdaad hasi e bon preguntanan. Sí. Nan, nan, pa, pa nan por dun hasi nan trabou inderdaad. Sí, sí, sí. Pasobra dia lanta, dia bin ku CFT nobo tabata tin masha diskushon. CFT a kita e outoridat di parlamento su budget recht etcetera, pero esei no ta e kaso. No, no, no manera kon e ta awor aki. Nos ta echt hasta actually duna, paso pa bo por duna via e advisnan ku ta yuda tambe duna mas informashon ku esakinan inderdaad mester Tira bista eigenlijk tambe riba nan. Ke kon aki tambe ta importante ku ainda por ta e no ta voldoet na algo. Dus actually e ta yuda nan, e ta duna mas informashon tambe. Segun mi, koregí mi si mi ta robes, segun mi na 2023, segun mi CFT a manda un advies pa Rijksministerraad. Un advies of ku men aanwijzing? No, segun mi no. A bai a bai segun mi un schrijver pa Rijksministerraad na un advies. Segun mi tòg ta ta un tiki preokupashon òf sa por esei mi tene robes. Pero en todo kaso no ta tin un instrukshon den dje si. Sí, No ta tin no ta tin un instrukshon den dje. No, no ta tin un no ta tin un konseho di instrukshon den dje, pero segun mi ta tin si a señalá sierto kosnan. Manera tin kosnan ku ta bin bèk kada bes. Bon, lòs for di si el a bai si òf no, lòs esei. Pero tin sierto kosnan ku nos ta bo ta mira bèk kada bes. E tur e puntonan ku nos a papia awor riba dje di maneho finansiero. Pero tambe over di riesgonan. Riesgonan riba presupuesto. Manera CFT mes ta bini kada bes ku CMCI, schommelfonds di SVB. Zorg ku Sí. gasto haltunan Gasto di haltu, dia nos a kuido. bin ultimo aki tambe ku e lei di lòk ku a permití ke koi ta trese tantu sèn. No ta mirando e sènnan riba presupuesto. Si nos kue tur e kosnan aki huntu, tòg nos ta yegando na un punto tòg ku despues di diesinku aña di CFT tin ku bisa ku nos tin ku bira un tiki mas streng. Pa nos no haña e stèmpel den komunidat ku nos ta manera un tandeloze tijger, un tiger riba papel. Anto mi ta kere pa, pasobra inderdat esei tambe ta parti di nos taak, nos ta ègt purba di hasi, purba, nos ta tene na kuenta inderdat kiko ta e begrotingsrisiko, pasobra esei ta yuda ku un toetsing. Imagina bo bo tin bo bo presupuesto mester ta den balansa, pero nos sa ku tin un risiko ku bijvoorbeeld di CMC ku ta bai bin gasto. Si e no ta idee nos ta bisa ku e begroting falta ko. Paso falta inderdaad gastonan ku no ta mustra ainda den e presupuesto. Dus e chèns ta halto e ora ei ku bo ta bai kòm tekòrt. Dus kon asina nos ta señalá pasobra e ta stroba tambe ku bo balansa despues no lo ta no ta en balans. Bo ta pinta mi un kuadro awor aki ku mi bo por tin sigur práktikamente sigur ku na final di aña e lo ta otro. Sí, of e risico t'ei. E risico t'ei ku e ta, sí. Inderdaad, no hopi p'esei nos ta hasi pregunta kon ta bayendo ku e lei, pasobra si e tin kende e presupuesto ku tantu sèn ta bai drenta i n'e otro banda bo ta haya e gastunan ku ta wòrdu saká ku ta bai wòrdu usá A base di e inkomen, mester sa sigur e ta bini, sí òf nò. Dus ei ta inderdaad preguntanan. Pero mi ta kere anto esei ta importante di e toetsenkader tambe ku eseinan ta mas mas hinká tambe den kiko presis nos ta wak i kiko ta e konnan ku mester zòrg pa ta den e begroting. Bijvoorbeeld un risicoanalyse. Normal nos ta hasié, pero esei tambe mester wòrdu hasí inderdaad den e proseso di e e presupuesto. Sí. Sí. Anto asina nos ta purba di hink'é ku e ta manera vast tambe. Pasobra ora bo papia nan ta bisa sí, nos ta hou rekening, pero pa ègt tin un bon proseso ku esei ta ègt pasa, ke ta hinká den e sistema di e ora nan stel op e presupuesto. Esei ta importante inderdaad. Pero ta hende indikashon ku manera nan nos kue CMC, Kuido, Schommelfonds, SVB, kos ta bai drecha òf e peligernan ta ei? Mane e pa ku e pasobra esei ta ta inderdaad par siman pasá ku nos a saka tambe un komunikado den prensa over di e gastu haltonan di kuido. Loke nos a kart an tambe nan, so nos a purba di wak kiko tur ta tin hopi investigashon kaba, hopi raport ku ta geef van kiko tur por wòrdu hasi pa baha nan. Anto te ku nos a bisa tambe nan tin genoeg ku mester gewoon tuma desishon i hasi algu. Anto nan bo ta ripara hopi biahe ta pega pasobra tin hopi ta manera kasi bo por pone riba un papel kiko tur ta e puntonan. Tambe nos a asta ponele den e komunikado ku bo ta esaki ta tur e konan ku a sali for e raportnan. Pero desishonnan mester wòrdu tumá i mester kon kuminsá. Ya, desishonnan no mester kai. Sí, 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 sí. No, ta esei mi kende, no? Kende tin ku kuminsá pone, por kisas tin mas urgensia den. Sí. Anto p'esei nos a purba tambe ku einan bo ta wak ku a bisa, nos a mustra tambe den e kos ku bo ta wak ku tin hopi, ya, solushon ku a sali for di, no ta solushon ku nos ta bin kuné, pero ta konan ku ta, ku ta sali for rapòrtnan, investigashonnan ku ta, ta konan ku por baha e gastunan, pero mester. Hasié. Sí, mester hasié. Den laga nos bisa den un situashon ku manera si CFT ta bisa osea mi tin ku awor si a bira tempu ku mi tin ku kuminsá indiká no den mi konsehonan na e gobièrnunan lokal so den kaso ki gobièrnu di Kòrsou pero nos bisa mi tin ku indiká Rijksministerraad tambe si ku epa shona nos tin ku ta un tiki mas e stabilidat polítiko na Hulanda tambe e ta un ròl. So e koe tambe ta kunda ku e nan ta spekulá riba dje, no? Ah, si tin pasa nada na Hulanda, gobièrnu ta kai, tin elekshon di. No, mi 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 por komprendé e concern, e e ku ku hende lo ta pensa igual. Na no na mei tambe nos tabata na Hulanda, dus kada dos aña e kolegio. Ta bishita Hulanda, nos tabata na Tweede Kamer, Eerste Kamer, e e gesprek, e meeting tambe ku Eerste Kamer inderdaad ta wòrdu hasi publik. Dus einan tambe nos a papia over di hopi di e konan ki tambe nos a breng'e, ta tin hopi pregunta, nos a purbi kontestá nan, splika nan tambe presis. Pasobra nan tambe ta tin, ta tin un di nan bisa tambe ta puntra manera, ok, despues di diesinku aña dikon kos no ta kana? Anto nos a purbi splika tambe ku nos ta ripará hopi biaha e plannan tambe di. Si bo pensa bijvoorbeeld un landspakket, tambe tin hopi plannan, hopi proyecto, pero door di tekort hopi bia di hende tambe, e plannan mi ta kere ta mucho expectacion mucho halto. Anto mi ta kere nos mester gewoon, mi no sa si acepta, pero bo sa ban ban Por mi no sa ku nos a puru bai muchu lihé den pensa ku e koki ta bai ta pasa lihé. E koki ta bai ta den un par di aña nos ta kla. Mi ta kere esei nan a onderschat un tiki. Anto mi ta kere gewoon bo mester ta por ta mas poko poko pero sigur den e plannan anto. No ku mester bin solushon pa problema nos no ta bai poko poko pero sigur pero den parti proyektonan hopi biaha e ta tuma hopi mas tempu di loke hende ta pensa. Ya. Señora di un Algun kos di ultimo tempu, ultimo simannan, di un tiki kuriosidat si CFT tambe tin e kosnan tin di interes di CFT. Nos ta tende hopi ultimo simannan riba desaroyonan i spekulashonnan situashon den servisio di impuesto. Na Landsontvanger, si. Ontvanger, tambe nos ta tendiendo di SOB. Ku tambe ta un key player ku nan ta e huisaccountant di gobièrnu, pero nan mester hasi nan trabou di manera independiente, bo ta tende rumornan ku pagonan di consultant nan ta bai via di dje, ta omzeil reglanan di gobièrnu mes. E kosnan ei nan ta nan ta hala atenshon di CFT tambe, nan ta motibunan pa CFT bisa ku den un den su kòntròlnan e ta bai pone mas atenshon riba e kosnan ei tambe òf e no ta kai den e scope di trabou? E no ta kai den e scope. Loke mi por bisa si bijvoorbeeld specifiek pa e landsontvanger, ta tin e SWB rapportnan. Toevallig, pasobra mi a bai, mi a bai double check inderdaad, so mi ta kòrda esei tabata na februari di e aña aki ainda. Nos a sak'é tambe den nos komunikado, nos a breng'e naar voren ku inderdaad ku tin e rapportnan ku ta tin trato preferencial, anto ku lo a bin herstructurering, reorganisacion, anto nos ta ta pusha tambe pa, bo sa, haci algo cu e rapportnan ki si ta e reorganisacion pa haci, pa traha riba esaki. Dus ta konan cu nos a geef aan den nos adviesnan y e tabata den e comunicado di prensa tambe na februari. Nos a, nos a brengen naar voren, inderdaad. Cu e rapportnan inderdaad ta, ta publiek volgens mij, anto cu inderdaad pa tene, pone na atencion. Pero mi a ripara no ta tur hende a mane. Na e momento ei a pick up. Na e momento ei a pick up. Sí, sí. Pero e ta algo ku nos sigui menshoná na mas okashon, sí. Pero si bo tende ora ora ki e diskushonnan riba SOB mes, si politika tabata usa SOB un tiki pa Sí, e ku a bira manera e ku a bira manera un novela, no? Sí, den e diepte ei nos no ta Bo no por tene kuenta ku ne komo un No, no, esei nos no nos no ta Verdiep nos mes aden, nos no ta ègt hasi kontrol. Bueno, nos por hasi pregunta si djis pa komprendé si ta, pasobra manera manera Gino di, bo ta tende yen spekulashon. Dus hopi bia nos ta purba si di keda riba feiten. Oke, kiko ta feiten i no bai trae spekulashon si. Djis pa nos sa tambe si e ta afektá nos trabou den un forma òf otro. Sí, sí, pasobra bo mester tin un Sí, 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 bo mester tene bo radar, sí, claro. Sí, anto bo mester siguransa sí ku tur e kuannan ku bo ta haña kuné ta kosnan independiente, Sí, claro, pasobra si ta rapòrt tambe, si bo wak den den lei tambe tin un di e artíkulonan ku ta bisa ku CFT por duna aanbeveling tambe a base di e rapòrtnan di un Algemene Rekenkamer kamer òf e interne audit ku ta SOB. Dus inderdaad, nos nos mester sa sigur ku beranan ta intermediente pa nos tambe por hasi uso. Sí, ta berdad. Si e instancia mes ta komprometé, e ta trek su rapòrt tambe un tiki den duda. Sí, no, mi ta komprendé, pero no ku, manera Gino di, ta spekulashon, no ku nos a bai hasi toetsing daarop òf no. Nada di esei nan. Nos ta yegando nos ora, pero tòg mi ta kere hasi señora un último pregunta, prome señora bai. Di señora su experiencia ta ainda CFT, señora splica e trabou cu ta haci cu eigenlijk cada tres aña evaluacion anto bo ta wak cu bo ta sigui. Sí. Esey tabata un dje speransanan fi 2010 no, cu un dia e supervision no ta ey mas. Señora ta mira den futuro cu nos ta yega na e punto, nos tin e capacidadnan pa yega na e punto cu ta. Mi ta kere cu si, pasobra mi ta mi mi a base di mi tin dos aña awor aki als miembro. Sí. E kier t'ei, e willingness t'ei. Tin hopi hende ta trahando, nan ta bisa behind the scenes. Hopi hende profesional cu kier ta traha pa purba di drecha e presupuestonan, e ciclo. Cu por ta tin ora ora bo lesa bera di nieuws ta parse manera cu no ke cana, pero tin hende sigur y CFT tambe ta zorg pa nos ta parti dje. Anto vooral manera cu mi di nos ta trahando riba e toetsenkader cu pa via di esey via di e toetsenkader tambe tin mas claridad kico precies ta e trabou, kico nos ta haci y pa tambe esunnan cu ta traha riba e presupuesto Nan tambe sa precies kiko ta wòrdu verwagt tambe i esei e bedoeling ta ku ta p'esei ta kada tres aña tambe evaluatie pasobra e mester bira loke nan ta yama duurzaam, mester zòrg p'e ta ègt hinká den e sistema. Anto mi ta kere einan tambe e ròl di un Algemene Rekenkamer, RVA, nan tambe ta importante. E bedoeling no ta ku nos ta hasi tur tur komo ta bisa nan trabou pasobra once dia ku nos bai ken ta keda atras? Nan mester e instituto lokalnan mester ta empowered. I ta bon ku inderdaad si na rapòrtnan ta wòrdu usá, nan ta wòrdu behandeld. Ku tin ègt un un opvolging riba nan rapòrtnan, nan advisnan, pasobra esei tambe ta empower nan posishon. Pasobra un dia nos no, CFT no ta por usa esei mas. Dus mester zòrg pa e ta ègt embedded, hinká den e sistema, den e maneho finansiero di Kòrsou mes, lòs fe CFT. De kuater ta papia un tempo hopi di kuminsá bin un begrotingskamer, pero di nos no ta tende dje esei mas ultimo aña aki, nesesario tok? E ta yuda? Malu mi ta kere bo hasi. Malu mi no sa ke bo hasi, pero inderdaad si bo pensa riba e kapasidat ku kuantu hende tin ta traha, anto bo sa mas instituto bo bin kuné, bo mester pensa kiko ta. Mas rekurso ta bin. Si, anto bo tin ku pensa kiko ta e manera, anto e balanse mas efektivo pa pa Kòrsou. No ta paso por ta paso bo ke kopier no ku bo ke sorry ora di kopier hopi vanuit Hulanda pasobra Hulanda ta hopi mas grandi. Anto nos tin ku pensa kiko ta traha pa nos kinan kiko nos por no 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 pone mas no ta bisa hooi op je vork paso bo kier tòg bo ke yega einan mester djis zòrg pa e institutonan tambe ku tei kaba pa nan ta bon. Bon ekipá. Yes. So hopi bia nan ta bon ekipá tambe pero ku nan advisnan tambe algo ta wòrdu hasi ku nan. Esei ta importante tambe tin follow up. Esei ta parlamento mes, ta parlamento mes tin ku duna e instanshanan ei e apoderashon pa nan por hasi nan trabou. Si. Algu otro ku nos no a para ketu na dje ku tòg señora lo kier a trese dilanti di CFTI? No, mi ta kere danki pa e oportunidat aki. A purba inderdat di splika un tiki den kòrtiku kiko presis nos ta hasi. Tin hopi informashon tambe awor aki nos a ta un par di luna kaba nos a drecha wèpsait. Tin hopi informashon na papiamentu tambe awor aki. Nos a hasta traha un video chikito manera pa splika inderdaad kiko precies e RFT ta, kon el a, kon e inicio a bai, kiko e bedoeling ta, kiko nos taaknan ta. Dus pa si hende ke mas informashon tambe mi lo bisa bo sa, si bo bo ke lesa un advies e e komunikadonan di prensa tambe ta riba e website. Tur stukkennan ku ta publiko bo por haya riba nos website. Dus bo ke hasi un tiki mas research, un tiki mas por semper aksesá via nos website. Danki Dessep. Oeh, is die wordt ook, sí. Ah, die is een goeie. Een papiamento. Sí. Hopi bon. Sí, halfjaarrapportage inderdaad. Nos ta hasi ma. Sí, mi mes a mira, mi mes a mira, es un holandés ta riba website Sí, awor ke ta bai bini papiamento tambe, sí. Oké. Sí, sí, ta de eerste keer, hè, prome biaha, sí. Dus hopi bon, sí. Tambe mi ta feliz pasobra e den tambe eigenlijk nos ta hasi mane un En bes di no bai lesa tur advis, pero e den tambe nos ta pone kiko tur nos a duna advis. Sí, m'a mira, sí, m'a mira. Di aña pa aña, 2001, 2003, kiko bin ariba. Ku bo por wak e progreso eigenlijk tambe. Dus e ta un bon meet, en bes di koba den tur e advisnan, inderdaad e ta duna den un bon, den un par di pagina inderdaad mas sumario kiko precies tur nos a duna advis riba dje, kiko ta e puntonan mas importante. Oké. Eerste volle jaar dat we het in Papiamento doen. Dus het is de tweede keer, tweede half jaar. Ah, twee. Oeh, sorry. Di dos bia, pa ta correcto. Di dos bia, ja. Oké. Ora, danki pa acepta nos invitacion. Sí, danki. Y hopi forsa den e trabounan. Thank you. Sí, danki. Y asina nos yega na final di Tres Ora cu Gino. Nos ta tin hunto cu nos señora Elisabeth de Cuba. E ta e miembro di Kòrsou den e Kolegio di Supervishon Finansiero, CFT. El a duna un tiki splikashon di tur kiko tur e trabounan ta hasi. Duna un tiki mas konteksto tambe. Hopi bia den komunidat nos ta papia dikon no ta hasi kiko, dikon kiko no ta pasa. Pero mester tene kuenta tambe ku e lei, tur e kosnan, outoridatnan di kada instansha. I mi ta ke spera ku esaki tabata ta un tiki informashon un tiki mas aleu pa por a komprondé kiko tur ta e totalidat. Danki di tabata huntu ku nos i te na un otro okashon.